Marcy, imawag ka kanina di Pilipinas? Uwan, Eddie. Nakasaritak ni Tatang. Oh, kumustada ka no ijay? Ay, Oh, apay nagsinay ka, bakit? kasano? Katsaan ka nung agturpos ni Jomar ng anak ta? Anya? Apay asaan? Iti anya aga po. Di na kanon kayat ti agadan. Anya matan? Una yun ni Jomar. Imbes nga agturpos ko man iti high school. Daita kano ti pangadeng na kuna ni Tatang. Impakaasi kano pa yan ni Tatang nga iturpos na uray high school laeng. Ngam talaga kano asaan adumngeg. Daita lama kibarbarkada kanon ti aramiden na. Ay na, Mercy. Dahi tatirigat iti kapamilya tayo di Pilipinas. Tingamin ang muda, nalakatag sapol iti kwarta dito abroad. Saan da nga amuno ka sa nutirigat ti panagbiag tayo dito, girl? Ay, Angelo. Angela. Talagang agparparikot kanya. Agkakanatan ti yaw-awag mo kanyak. Naimbagkit di kada kayo ni Eddie, Dua kayo nga da ditoy. Siyak nga'y, agmay-may sak lang aruden. Mangnamnam apay kanyak dagiti kakabsat ko di Pilipinas. Anya? Kay tatagpay so, Mercy. Kinapudno na. Nagsangsang takmanan idirabi. Kalpasan na nagsarita kami kaninanang ko. Apay, Angela. Kasano, kat makalawas ka nun asaan anagawid dyan nalaing nga amak. Diyay kabsat ko pagpawpawitak iti kwarta. Ay na, di na kano pa indod ti allowance da nanang. Anya? Kasayaatan siguro no agipawit kalangan iti mismo nga inam. Ay apo, saan mo't namin nga amo ni nanang tar aramidan na. Nung itatang ko mo ti pagpawitak, ay sus, sigurado ang pagbabae na laeng. Naimbagmat, tanaira na nga da ka ita di tabalay, anak ko. Anya ngay, mama. Pawitan da ko na iti pagkatang ko iti motor. Anak, kasano apat gan mi ti kayat mo, kat di mo matan kayat ti agadal. Jak nga rudan kayat, mama. Masaduta kon. Ngam, anak. Kayat yung kada kumuraan. Ha? Mudidak pawitan iti pagkatang ko iti motor. Makamu kayo. Hello? Jomar? Hello? Oh. Apa yan? Pinutodan ni Jomar ti saritaan mi. Anya? Unay mo't tanda anak ta. Sabay kaya't ko kumamot ida makasarita ijay. Apay ay pinutod ng ti saritaan nyo. Gimura kanyak. Gaputadyak pinatganti kayat na gumatang iti motor. Anya? Daita ti agpaiso, Eddie. Nakagura kanyak ti anak ta. Panagkunak, naskan ngagsapulak pa iti sabali a pag-sideline ak dito Hong Kong. Tapno na dardara sa makaurnungak. Sayang ti oras nga awan trabaho. Tanumalpas kung ti trabaho dito'y, bakante akon. Iso kasayaatan no dapay sa bali a sideline ko. Tapno iti... Ni Susan takadwami iti dagos mi daytoy. Hello, Susan! Nawaya ati oras ko, kalpasan da ito'y trabaho kita. Apay aya? Ha? Agpaiso? Adama itad mo a sideline ko? Ay na! Talaga akayat ko mati maka-sideline. Tapno na dardara sa makaurnungak. Kaskan ka, nagado ti sideline mo. Iso na daras ka lakit di makaurnong. O sige nga Rod, Susan. Agyaman akan ka.
Agaakayod kalabaw, akas ko na ti daduma, ti kasasaad mi nga OFW manang Emmy. Tano saan mi nga aramidan dayta, marigatan kami lakit di nga agurnong. Mapanagnakak dayta, gaputa dua kami kat nga rod idi ka ni Eddie nga asawak nga adda ijay Hong Kong. Ni Jomar akakaisuna nga anak mi, nabati dita Pilipinas, akadwa na ti lolo na. Ti ama ti asawak. Ti anak mi ti kang runaan aparikot ko idi manang. Tanasadot nga agadal. No kasaritak met iti nasayaat, kanayon nga isidir na ti kaawan mi nga agasawa iti danana, agapuanan kano ti panagrebrebeldena. Anya lang ang aramida ni Jomar no kasta tatang. Kanayong nakatuwa na dagiti barkada na. Among mercy, no kasarsaritak tapo ko, nasaya at isumpat na. Ngumsunga ni karamid na. Anya? Kasayatan siguro na may saka na kayo ni Ede. Dengen keni subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Adda kami dito'y tapno manggeg iti istoryam gayem. Ede agawid ang dito'y. Tapnoan na timang tarabay kun puana. Lakaya kon, mercy. Ang kapsutak matan. Tatang? Kasanuman ti ayat ko amang lapad itar aramidan ni Jomar. Marikatan akapoy ti kasasaad ka. Tatang? Tangay na bayag kayo mutin nga agasawa di abroad. At amutin basit anay pundaryaw. Kasayaatan siguro no may saka na kayo ti agawid. Tamay salaangan ti agbati dita. Ala nga rod, tatang. Pagsaritaan mi dayta ka ni Eddie. Nasaysaya at siguro na si kanta agawid, Mercy. Ha? Ngam Eddie, ad-ado ti panggadak dito yung sika. Mercy, bakit? Saan mo't ati kinaado ti panggadan ti isyo ditoy? Masapula siyak tagbati nga agtrabaho ditoy, tasyak ti lalaki. Sika ti ina, kat sika ti rumbang nga agawid amang tarabay kan ni Jomar nga anak ta. Isong iring pas munton dagiti sideline nga inawat mo, ha? Sana bale, tadandani mo tan aglepas ti kontratam. Saan kan doon nga agrinyo? Siyak lang nga agbati dito nga agtrabaho. Tasikat agawid ijay Pilipinas. Agawid ako na iti mabiit, anak ko. Sigurado ka, mama? Agawid kan? Wen, anak ko. O sige, mama, padahanak ti panagawid mo. Lakayan ni Lolom Jomar. Marigatanan amang igawid kadagiti aramidem, anak ko. Malaksid ang nagsardeng kan anagadal iti high school. Daitala ka nun makibarbarkada ti aramidem. Ikarit, mama, into nadakan ditoy. Agpaliwak. Agpaiso, anak ko? Un, mama, ikarit da ita. Kat agadalak tumanan. O sige, anak ko. Padaanam nga rod ti panagawid ko. Maladingitan ak iti kasta na amuak, Mercy. Pag naman niya nga rod na iso ti desisyon yung agasawa. Diyak kumamot kaya ti agawid. Tadakdakkel nga amang ti matmat gadak ditoy, ngam ni Eddie. Ngam, hustumat ni Eddie nga asawa. Iso ti lalaki, kat iso ti rumbang nga agbati ditoy amanggad. Sa bagay mo't kiti, oh, Mercy,
Ni Eddie nga asawam day dyan? Uwan nga paiso. Kat nakaragragsak dang agkuy-kuyok ka ni Susan. Mercy. Dagit yawanan ba Mercy. Saan? Di ka agarami dito yung skandalo dito yung mall. Panunutom ti seguridad yo. Ang mga noan niya ti mapasamak kada kayo at alo kada Eddie kan Susan. Noan niya man ti mapasamak ita. Kalma ka lang. Istrikto na gito otoridad dito eh. Iso nga kalma ka kumalayong friend. Sige, agkalma ak. Ngam pangaasim takuyuganak. Ha? Surutan ta ida itinalimad. Kaya't ko ida apaliiwan. Impagarup ti kasjay anaduktalak manang Emmy. Ni Susan akadwami iti dagusmi ken ni Eddie. Ni Susan akanayon amang ted iti sideline kanyak. Ni Susan nga imbilang kun akabsat ko. May sagayam nga uleg. Kakaasiak anang tep-tepel iti aglalauken ariknak. Kabayatan ti panang surot mi kadakwada itinalimad. Naimbaglaangan takadwak idi ni Angela agayam ko. Kat adda ng palpalagip kanyak. Tano saan? Talaga nag-eskandalo ako man. Apaman nga da kami iti dagusmi. Jakon nalapdan ti riknak. Kat impapas ko ti sakit tinakam ko iti asawak. Ken iti kamalala na. Pimanaw idi iti dagusmi ni Susan. Agingga anadanon ti kanito, ti panagawid ko. Sigurado ka kadi akabaula, Mercy? Uwan, di nakpagdanagan. Ngam, pangaasim ko ma. Takuyugan nak aging kay airport. Di nakpanawan aging ka makalugan nak iti aeroplano. Wan, di ka madanagan, friend. Saan ka abay-bayan? Agyaman akan ka, gayam. Oh, agsangit ka manan. Ang mga noan niya ti mapasamakan ka. Ikagumaak balin anatib kar. Di kagdanag. Ikagumaak. Katsapay la kuma. Tatarabayan nakmat ti Diyos. Denggan ka ni subscribe mo ti kanal at imasakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti sungbat ti puso. Gayem. Maragsakan ka nakasangpot kan, mama. Napalalo ti ragsak ko. Maragsakan akmat. Jomar, anak. Ha? Sigurado ka, mama? Kasla naliday ka mat, nga uray no nakaisam ka. Saan man? Saan ka naliday anak ko? Nabanugak lang iti biyahe. Iso akastoy tiriknak. Kasta ka di? Ni Papangay, kumusta? Ha? Wen gayam, Jomar anak. Kita man hustukan ka dagiti insangpot kong arwatan.
Ama ano saan ket dimot nga umanaykan ka. Dagitoy Wow! Nagbipintas, mama! Ha? Apag isukan niyak dagitoy, mama. Agyaman ak unay, ha? Amom, mama. Uray na awan dagitoy apasarabo. Okay lang. Ti importante, addakan. Simmangputkan, mama. Pasensya ka no, nakaistorbo ak. Busy ka di? Saan mat unay, gayam? Oh, kumusta kan dita Pilipinas? Nasaya at mat. Imawagak ta kayat ko ti makidamag. Manipod ngamin nagawidak. Saan kami pa yan nagsarita ka ni Eddie? Ha? Kayat ko kumati makidamag no anyan ti mapaspasamak kan kuana dita. Mercy, friend. Saan nga amo ni Eddie nga amok ti aminan niya? Saan? Jack imbagbagakan kuana ang nagkuyog ta idian ng paliw kadakwada ka ni Susan. Iso matlagayam. Anya ti kayat mo asawan? Di ka ko mamasaksakitan ha, Mercy. Ngam garapalan hindi pa nang ipakita na dito nga da relasyon da. Anya? Tagpay so Mercy. Amo pa yung nagitipada ta Pilipino nga da ditoy, asaan ka nga agsubli? Kastagayam. Agyamanak ka, gayam. Agyamanak. Yan ni Eddie nga anak ko. Unay kat kaya muntikas dyan nga inaramid na. Impagarup ko no sumaruno adagos nga agawid ni Eddie. Tapno ornosan mi ti amin tatang. Ngam sigun iti damag ko. Adadan nga impakita da kadagiti pada mi a Pilipino ijay. Nga da relasyon da iti babae na. Mangibabain dyan nga anak ko. Dilakat nangirna dyan na nagaramid iti kalukwan. Dilakat nagbainan. Nagsakit. Tinaramid ni Eddie, tatang. Nagsakit. Mercy, balasang ko. Maawatak ti marikrik na mita. Agkid-kid dawak iti dispenser ka. Awan ti basol yung kanyak tatang. Sana rumbang agkid daw kayo iti dispenser. Anak ko ni Eddie. Kasla nagbasulak matan ata siyak tama na. Saan tatang? Awan ti basol yun. Saan yung abasol ti basol ni Eddie? Iso saan arumbang ada kayo ti agkid daw iti pamagawan. Ay. Saan ada kayo ti nagbasol, tatang? Kadagiti amin a panaggiduron, panagbutengken panagpakawan, an napasamak ita a kapitulo. May salaeng tipulos, tipusot inaket saan pulos a madadael, uray man no idi ay adayo a pagilyan. No sikat ti adda iti kasasaad na, ano ngay ti pilien mo? Agyaman kami kada kayo iti panangdangadang. Nagsardeng daytoy a kapitulo ngem saan payapulos a patingga dagiti istorya. Umay manen dagiti baro arikna, baro a panubok ken baro a pagwadan. Saan yo alipaten a sumurot iti sumaruno a kapitulo. Amom Jano, siyak ti masikuran kan ka anak ko. No saan ka nakailad dito'y salas, adda kay ti ayan dagiti barkada mga agin-inaw. Ay apo nanang, siyak man tinadlaw yun. Ay kasanukot kasta kamot nga men. Talaga ka di nga awad ti panggap mo nga agsapol iti trabaho. Anya ngay kumatrabaho ti sargak? Ag-konstruksyonak? Di uray di dana. Anya laangan nga ti pagbanagak no bilang? Nay, anya ti kayat mo asawon, Janaw? Nanang, nag-labor ka ti konstruksyon,
Di kad pa'y lumada kaon. Nagalas ka ti kasta pa nagrasrason mo anak ko. Anya nga rod ti kayat mo. Ti lumaad ka ako nam, nagtrabaho ka iti construction. Wano, ti awawagan da ka iti sado, tadi mo kayat apulos ti agtrabaho. Ay na, awan bibiyang dagiti mitir kanyak, nanang. Jak mo ti da bibiyangan. Iso nga awan ti karbangan da makibiyang kanyak. Si kamat ngamin, apay adi kag trabaho. Ne, Len. Laglagi pa masikati kaayan ayat ko, ha? Saan asika ni nanang? Saan ka makirinrin nabak dyan, oh? Si kamot ngamin. No agsasao ka, kasla si kaninanang. Isong org nga imayak dito balayo, tapno maliklikak ti masermunan. Ngam kastamot ti ibagbagam. Ibagbagak lang ti agpaiso. Adda punto ni Nana Carmen. Rumbang lang agtrabaho ka. Saan kat apapakpakan kalatan. Oo na yan. Nagsakit mo ti kasta nga ibagbagam, Lin. Agpaiso mat ngamin. Aglimpyo ka kumamat tan dyan, Urno sa muntibiyag mo. Talo at awanan nga agayan ayat ta. Anya nga iti planom. Kaano agsimpata? Kwa. Awan pa'y ngamin ti ornong ko, Lin. Dayta, ti bagbagakan ka. Isong agsalukag ka kumamutan, tapno makapagsimpata mutan. Ay na dyan na nunay talalangam ti pagpampanakkel mau. Awan nila tamukaon. Di na ka mabiyag day talangam. Yang kalmat, saan kumamot akasta, Ang damot rik nakamasakitan ni ti kasta pa nagsasauyo. Ay ibagbagak lang ti hustaw. Tapno ammom ka anakan. Upayin na ni Siria ko akong parik di anak na palasang. Anya ti kayat yung asawa ng kal? Apay ni tata Siria ko nga ama tinobyak. Di mo nang nag-aya di imbagak. Ti kunak, upayin na ni Siria ko di anak na. Tadi kayat ni Siria ko, makiwin naswasan kan kanilain. Tawan kanumat ti serbe managdakkelan na karnay. Anya? Day kadagpaisaw. Isong agbaliw kang aminin Agsalukag ka, danaw. Di mo mababalaw ti ama ni Len, no kas diyaman ti balakad na iti anak na. Kasano kat nagsadot kamot ngamin anak ko. Day talalangam ti pagpampanakkel mo. Naimbagpay kat dya adem, tauray no teenager pay laang, amo na ti manggad. Ay si Kangay. Day tatirigat na nanang. Takanayon niya ikumparadak ka ni Nelson. Kasano ngay ajak aramidon dayta, kat ni Nelson mo ti makatulong kanyak. Agad-adal ni Nelson, nga maisamira na ti ag-sideline tapno makatagod. Angam si kamot ngay, inauna. Osto nanang, di yun ituloy ti ibagayo. Ngam day ti tandaanan nyo. Lamutan yun to amin dagiti panang umsiyo kanyak. Tandaanan nyo day ta. Talaga apagpanpanakkel ko ti kinataer ko manang Emmy. Kat aklunag met nga awan ti panggep ko amang ikalay sa iti kaayan ayat ko.
Tati arapaap ko, kat daytay babae nga adda kabailan na itibiyag, tapno makaaunak iti kinarigat. Amin dagiti nasidag kanyak, malaksid iti pamilyak, agpapada da iti balakad, ngamjak idaing kano, agsipod taamok, adumteng to tinapintas agasat para kanyak, gapo iti langak. Agingga iti maysa nga aldaw. Nelson, asino dyan misti sa ablandya kasarsaritam ijay store ni Nana Pasha? Ni Manang Bridget day jay manong. Jay anak ni Nana Pasha nga agnanay di jay abroad. Ha? Oh, ape akas na tiraksyon mo manong dyan. Ita lang amin na nakakita kiti mistisa dito lugar tayo, Nelson. Anya nga italaang? Kat no mistisa mo't lang ni Manang Linanobiam, san ka di? Sa bali mo't tiki na mistisa ni Lin pang local day jay. Ngam di anak ni Nana Pasha. Pang international. Pang misyo. Uy manong, di ka agar aramid. Laglagi pa mga Danobiam. Nabayagan na agad. Denggen ken isubscribe mo ti kanal at imasakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti riknam, saan ko mga agtaltal na ti istoryam. Kaya nayat kayo ko ni Manang Lin. Di ka man, Nelson. Relax ka lang. Anyat amom. Amangan no daytoyin ti kundaway nga ororayak. Di ka agdanag. Tanong mapagasatanak. Mairanod kayo adwa ken ni Nanang. Ranggong nga talaga di anak mo anya, Carmen. Ha? Nay, apay manong pa ko. Kat mo alaladan na di anak ni Pasha balikbayan. Anya? Word. Manipod si mangput ni Bridget nga anak ni Pasha. Pasaray mapan ija istorda ni Janaw. Ijay mutin nga agis istambay. Aya, hay, isumot lamas daawak. Tadya kon madandanon ang nakauldag iti sofa dito'y balay ni Janaw. Ay kat amangan no sa balin as sofa ti pagululdagan na. Ha? Magbagaam di anak mo, Carmen. Nakababain ka ni Sir Riaco akong panik. Amo ti amin akaayan-ayat na nilin nga anak ni Sir Riaco. Amangan no day tapay kit din ti pangrugyan ti riribaw, ading kaw. Anya ti kayat mo asawan nga adan nagkinaawatan nyo iti anak ni Pasha. Nanang, adan na relasyon mi ka ni Bridget. Kat adda pa yun napasamak kada kami. Anya? Ay na, Janaw. Agar aramid ka. Di kaya agdanag, Nanang. Taam mo ka husto dito asinarag ko. Anya husto? Adda kayan ayat mo. Kumpare ni manong pa ako akabsat ko ti ama ni Lane Anobiam. Kalpasan na, nakirelasyon ka iti sa balay. Sorry lang ni Lin, Nanang. Ngam ni Bridget ti kayat ko. Anya? Kat no inauna nga amang ngam si kadayjay. Wan, Nanang. Ngam ni Bridget at talaga ti kayat ko. Saanan anilin? Ay na, di ka agar aramid si Kajanaw. Jack kayat nga ada pakasarsaritaan tayo. Iso nga urnusam, day ta sinarek mo. Wan ka din, Nanang. Di ka agdanag. Siyakon ti makam mo. Naimbagman, tanalagip nakpay Jano. Lin. Tiamom siguro. Sana makadandanon kanyak dagiti damag may papankan ka. Tiamom siguro kat mailimad mo kanyak ti amin. Isong arod nga daak dito eh. Takayat ka makasarita.
Anya tirason mo ita. Ala, ibagam. Apay kasi dagiti damag anak kadanon kanyak jano. Lin, lading itag nga magwin na swastan. Anya? Naamiris ko saan gaya masikatay ayatak. Maawatan na ko ma. Pasensya kan, Lin. Sapay la ko mata mapakawan nak. Pasensya ka na talaga. Nalaos ti panagarubos ti luan ni Lin, iti daydi apan nakiwin naswas ko kankwana manang Emmy. Agasamot ngamin, tawanan ti relasyon mi, ngam naglaka ti panangidisik kankwana. No pa'y kasta, jak ingkan kano tinakitak apan nagsangit na. Impamaysak ti atensyon ko kani Bridget, nga uray no adayo nga inaunangam siyak. Taamok asumaya at tibiyag ko iti danana. Nang runa kat kayatnak nga itugot dito'y Las Vegas. Banag ang napasamak mat. Ni Bridget ti makagapo, no apay nga dak ita dito'y Las Vegas. Taiso tinangipag na iti amin a papeles ko. Kat inggid dan nakmatan a nag-flight, idi nagsublin dito'y. Hoy, Jano! Apay na kaulda kalata dita sofa. Ha? Oh, you're so lazy! Sadot! Unay kamatan, Bridget. Di na kumamot pagsasawan iti kasta. Adamot tarik na kamasakitan. But that's the truth! You are a lazy dog! Ha? Agtrabaho ka? Diyak kayat aday talagil ila ter aramidam. Ada ka dito'y Las Vegas. Awan ti lugar dagiti sadot dito'y. Una hindi pa nagsasao kanyak ni Bridget. Saan matakas dito ugali na? Idadda kami pailangan di Pilipinas. Nga manipod adda kami dito'y Las Vegas. Nagbali na nakas dyan. Kaguran ak no makita na nga awantar aramidak. Anyan. Denggen ka ni subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti uray basit, abagi ti istoryam. Boysit ka talaga! Apay manan, Bridget. Apay atin nung panak. Demom, saan ko nasiputan tinapik katapan ang kitkita mitay iti sa nga ilik? Ni kat no, imi sa maklarang mat. Tain siya manak. Stop it! Di ka nagsaod, Chano. Tiket di kunam. Ang kursunada ka iti sa nga ilik. Anya? Ni bidot day ta nga hatak mo, Bridget. Saan nagpaiso day ta? Sigurado am lang. Tanumaduk-tala kaluklok ko nak. Papanawon ka dito'y balay ko. Ni, sana. Sa dinong iti papanak, Bridget. Diyak amo ti turturong iti da ito a lugar. Tamanipod si mangpot ta dito eh. Adaak matlatan dito'y balay mo. Nolabsan tagsarita. Namitlupay la adaras nga kuyog na karimwar.
Nasitarak pa nga ron iti pulis ditoy. Idi naudi ari muerta. Kaslakit din kaya't dakpay nga arestaran idi. Naimbag takin na sarita mida. Talaga tiliwanda ka ditoy. Numaikanda iti gundaway dyan. Ngamin, illegal alien ka ditoy. Anya? Di mo't inurnos mo ti papeles ko. Wan, gamsaan na kamaag. Inuros ko ti papeles mo tapno maisurot ka ditoy. Ngam kas tourist land. Kat ita, pason dagiti papeles mo. Iso nga agtalinaad ka laang dito'y balay ko. Agtrabaho ka dito'y. Tanusaan, patiliw ka dagiti pulis. Nanang, kumusta nga tan ni Manong Janoy di abroad? Ay na, Nelson. Jack mo. Di pa imot-imawag di kabsat mo. Nalipatan na tansan ni Manong Jano, Nanang? Ay, saan mo't siguro, anak ko? Ang mga numakumikom laang ni Manong mo iti abroad. Ang mga noadan trabaho na. Nagbaliw nga tan ni Manong, Nanang? Saan nga tan asadot? Ay, anyat amuta ngay, anak ko. Adda pa nagbaliw ti amin na tao. Iso ang... Nay. Ha? Numero laang mo't na iti umawawag. Ay, mabit laang tasong batak, anak ko. Kumusta kayo, Nanang? Kailiw kayon ka ni ading ko. Kailiw da kamutan, anak ko. Kinapudno na. Sika, di pagsarsaritaan may sakbay nga imawag ka. Nanang? Kumusta ka dita, anak ko? Apay nga italaang nga imawag ka. Danda ni makatawanan. Manipod iti simurot ka dita abroad ka ni Bridget. Nambita lang, anak kalagip ka. Kumusta ka, anak ko? Nanang. Oh, apay, anak ko. Anda ka di parikot. Apay, akas lakala at nagbalin ka naliday. Okay ak lang dito, Nanang. Awan ti parikot kanyak dito eh. Sigurado ka. Apay nga ron akas na titimag mungay. Agsangsangit kan samad. Saan, Nanang? Saan ang agsangsangit? Kailiw kayo lang. Nanang. Kailiw kayo kun ni ading ko. Nanang, baliwak to ti umawag ka na kayo. Basta saan da kapag danagan dito, ha? Sige, anak ko. Aganad ka akanayon dita, ha? Uray da kayo, Nanang. Aganad kayo. Bye. Saan narumba nga mamuan nyo ti kasasahad ko dito, Nanang? Saan narumba nga pagdanagan kayo, pay? Tabasol ko tanyaman na mapaspasa makita kanyak dito, eh. Basol ko. Kadagiti amin apa naggiduron panagbutengken panagpakawan an napasamak ita a kapitulo. May salaeng tipulos, tipusot inaket saan pulos a madadael, uray man no idi ay adayo a pagilyan, no sikat ti adda iti kasasaad na, ano ngay ti pilien mo. Agyaman kami kada kayo iti panangdangadang. Nagsardeng daytoy a kapitulo ngem saan paya pulos a patingga dagiti istorya. Umay manen dagiti baro arikna, baro a panubok ken baro a pagwadan. Saan yo alipaten a sumurot iti sumaruno a kapitulo. Talaga ka di nga awanan ti pagbaliwam, Anthony. Kanayon lata na sakit ti ulo ti ipapay mo kanya. Apay nga minasya kakanayon di makitkita, Mama. Di naklat lang aminan ni kaskaso, ah. Kayat mo asawan, palabasat latan dagiti kalukwan nga ar-aramidam.
Anya kalukuan man nga ibagbagam, mama. Awan mo tidakas nga inaramid ko, ah. Di ka naglibak, Anthony. Amok latan asikati makagapo. No apay api manaw jay babaunan. Ni, apay asyak ti pabasulan niyo, mama. Choice na day jay. Iso tinagdisnodo apim manaw. Awan mo tidakas nga inaramid ko kun kuana. Sana basta pumanaw day jay no awan tinadagsan na rason, Anthony. Iso nga uray no di mo ibaga kanyak. Amok nga day naramid mo. Ay na, makaammo kayo, mama. Nanya di kayo tiyo panunutan? It's up to you. Basta siyak, imbaga ko nga awan ti inaramid ko. Period. Rumuarak, mama. Agsasarak kami kadagiti kagayim ko. Aday ta ka manan, Anthony. Inton kwan, no anya man laditan ti maidanon kanyak adamag nga inaramid mo. Mama, anya ka kadi. Apay nga min amamati kalatan ni Tanyaman na maidanon kan ka. Apay, adda ka din palso kadagiti na idanon kanya. Mama. Amin na naidanon kanyak agpaiso. Saan ka di? Anak, kanayon kadilatan asyak, ti mangurnos kadagiti serserkem akalukwan. Bakit akmatan, Anthony? Saan nga agnanayon anapigsaak? Kasano kalaangan no bilang taawanak tun? Mama. Urnosam ko mamatan ti biyag mo, anak ko. 23 anyos kan. Nahustuan ka ni titawan tapno agdesisyon. Kan agaramid iti banag amang pasaya at iti biyag mo. Saan katapasig latan abarkada kan good time ti in-into naram. Laglagi pam, ano saan amasalwadan ti kinabaknang anapanawan kadataday di papam. Sigurado, si kantumutlaan ti marigatan. Anya man na nakalukon ti naramid mo, Anthony. Anya kalukon ti bagbagayo, Uncle. Kabisado ka, Anthony. Tunggal umay ka dito ada naramid mo akalukuan. Katumay ka lang aglamang dito ayan ko. Ay, di kay agdanag, Uncle. Bindot ti atapyo. Awan ti madi nga inaramid ko. Apay nga rod nga da ka dito Kaya't ko lang ti makainan na, Uncle. Dakas ka di? Nay, kung no naglawa di palayo apag ginanam, apay nga dito ipay. Ti kayat ko asawan, kayat kong agina na tilapayag ko, Uncle. Kanayon nak namin na sermunan ni Mama. Anthony, saan nakasermunan ni Mamam no husto na gitar aramidam? Iso ano bagbagaan na kaman ni Mamam para dayta iti pagsayaatam. Anya day jay. Awan di employer ko silang utak dito. Sino tagdangdang nagiti drama iti radyo? Tilasod di makabulan. Sapay nagpigsa. Makarangrang. Makaturturog akpay langkat. Anya matan. Kayat ko pa'y taginanakat. Inawat na. Wisit matan no sino man dayta. Ko dito ngayon. Italang nga dagdang nga iti drama diti balay. Imposible mat ani Mama. Paimat. Agalwad kanyak nga sino man dayta nga dagdang iti drama iti radyo. Per akag ti radyo natap na awanan ti pagdenggan na.
Ay di ti damo agundaway anak ang ngagak iti drama iti radyo manang Emmy. Kat pirmi asuron ko. Gaputan na iranapay idi anapuyatanak anaggapu iti ayan dagiti barkadak. Iti iruruar ko iti silid ko. Jak na aramid ti planok amang sitar ken mangiperak iti radyo apag tataudan ti drama anang lukag kanyak. Tatiga po na, makidengdengeg met ni mama. Kabarbarugayam ababaunan mi ti agdengdengeg iti radyo. Kat dagiti drama adengdenggen na ti pagliwliwaan na. Kabayatan ti panagtrab-trabaho na, kas babaunan. Jak magustuhan ti kastapan ang kitkitam ka ni Lisel, Anthony. No anyaman ti pampanunutem, saan mo lang nga napatuluyan, ta siya ko na mismo ti mangipabalod kan ka. Ni, anya pampanunutan nga ibagbagam, mama. Dinak mapaglibakan si ka, Anthony. Amo kun ti kabab... Denggen ken i-subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man, tapno makadengdenggeg kami met iti istoryam. Balin mo. Amin dagiti babaunan tayo api manaw diti balay amok asika ti makagapo. Mama, awan ti dakas nga inaramid ko kadakwada. Saan ko abason no pimanaw daman? Dinak mapaglibakan ko naklangarudan. Amok alino kumida. Iso api manaw da. Anya linuko nga ibagbagayo, mama? Ay na Anthony, di kan agin di ammo. Kinarelasyon mo ida. Komporme ti ingkarkarim kadakwada. Ngam awan ti tinungpal mo. Oh, makitam? Di ka makatagarya pulos? Iso dinak maalilaw. Kat kasi tinakunakon. Di mo pagpanggapan iti dakas ni Lisel. Diyak ko maalaan nga katulong dito'y ni Lisel. Taamkak nga amangan no anya ti aramidem. Nga maasyanak, tanagpakpakaasi ang maaddaan iti trabaho para iti pamilya na. Amom, makakatawakan ka. Ha? Senyorito? Apay akay kayat mo tagdeng nga iti drama di taradyo. Kwa senyorito, maliwliwaak ngamin. Pagpalpalabasa kiti oras, bayat ti panagdaldalos ko. Kan maysa, ado ti maadal kadagiti dengdenggak a drama. Amom ka di asaan mo abagay tagdeng nga iti drama. Tatagdengdengeg lang iti kastakat dagiti duduugan na natatao. Dagiti addan edad na ti kayat ko asawan. Ha? Oh, apay nga inidop mo ti transistor mo. Marik na kamin asaan nyo ang magustuhan ti pagliwliwaak, senyorito. Iso nga inidop kon. Saan kayo nagtanag? Sa aklangan agdengeg nagmay saak. Sige, senyorito. Panawan kayon dito ay. Napintas ni Lisel. Naidumduma ti kinapintas na. Adayo kadagiti imuna na nagbali na babaunan mi. Talaga anay dumduma. Lisel, kasayaatan siguro no minalamlaangan nga agawid ka. Baliwan tanti mo na saritaan ta alinawas ti panagawid mo iti balayo. Ha? Ma'am, adda ka din aramid ko asaan nyo ang magustuhan? Iso akalata nagbaliw ti pangadang nyo.
Saan nyo ka di ang magustuhan ti pa nagtrabaho? Agagagatak pa, no iso ti kunayo, ma'am. Aqua, Lisel. Saan na kasta? Iso na lang ta. Wano, di yung magustuhan ti pa nagdangdangag ko iti drama iti radyo. Saan, Lisel? Kinapudno na. Maliwliwaak pa'y nga rod. Iso ang makipagdangdangag akmat kan ka bayat ti panagtrab-trabahom. Iso na lang ta. Ma'am, agpakpakaasi akada kayo. Marigata na kami nalam nga agawid. Kan iso pa'y ama inayon ko iti urnong ko ti gastusak nga agawid iti minalam. Pangaasiyo ko, mamam. Oray no simpa aglaangan di bodega di likod. Tay jayak laangan na. Ay, saan? Nakarkado na dya ko manugot nga di bodega ti pagnaedam. Delikado ijay. Ha? Sige. Saan na mabaliwan tinagsaritaan ta alinawas ti panagawid mo? Ngam, pangaasim ta aganad ka kanayon. Nang runa no daytay awanak dito'y balay. Ha? Tandaanam dayta nga imbagak. Tiyan mo yun. Diyak nang nagtimbagayo ka ni Lisel, mama. Ha? Anyat pagkitkitaan nyo kanyak? Kriminal? Pagaramida kiti dakes ni Lisel? Apay, saan ka di akas na tinapasamak ka nagitim mo na babaunan? Di ko nam siguro nailimad kanyak tinaramid mo. Adda dagiti nagipulong kanyak sakbay api manaw da. Pinagtinag mo ida, kat idinaumakan, di mo ida ni kaskaso. Mama. Makitam, naklaat ka gaputag paiso timbagak. Anthony, saan arumbang apagayayamam dagiti babae? Maditikas ta anak ko. Iso ayag-agir ko ni Lisel, taamangan no iraman mo kadagiti pinaglulukwam. Napaiswanak iti imbaga kanyak ni mama, manang Emmy. Pudnumet ngamin. Dandani amin dagiti balasang anagbalin ababaunan mi. Naglabas kanyak. Dagiti saan ko amaala iti santong dasalan ako nada. Sisirapag iti kwarta. Agingga amapagtinag ko. Kat apaman amaalak ti bingay ko ako nada. Awanan ti serbida kanyak. Diyak man ammo, ngam kasla pa karagsakak no adda mapagtinag ko nga anak ni Eva. Amokmat anaalas ti aramid ko, ngam diyak malapdan ti bagik. Amom Lisel, napintas ka. Ha? Senyorito? Kat kursunada ka. Senyorito, apay nga iniglamanda kitag sumbangir na bagak. Anya ti aramidan nyo kanyak. Relax ka lang. Bastos! Bastos kayo! Lisel! Agsupli ka dito'y! Lisel! Diyos kaya babain. Isupay lang tinakaiturad anang tong pakanyak. Palaban gayam ti awanan bain.
nga tinaramid mo, Anthony. Agpudno ka kanyak. Ni, anya nga inaramid ko nga ibagbaga, mama. Di ka naglibak. Kala at api manaw ni Lisel kat di man lapulos nagpakada kanyak. Mama? Ay na, inaramid mo man ang tijak kayat, Anthony. Di mo man aklunan nga da inaramid mo. Amoklatan. Namin ano na binagbagaan ka ngam di ka dimgag. Iti da ito akong daway. Makaamukan. No agdarom ni Lisel iti anyaman nga inaramid mo kankwana. Makaamuka! Anyat nagan mo itayan, Barok. Anthony, nana. Gayem mo ti anak ko. Kunamitay, sana ya. Wen, nana. Gayem ko ni Lisel. Kaya't ko kumamakasarita. Urayem lang ti anak ko. Sigurado asumang petenday jay anak gapo iti trabaho na. Linawas ngamin nga agawid. Ha? Kaya't ti asawan. Nanang, ada akon. Nay, apag iso. Adan ti anak ko. Di ka kadipay na kontento iti panang bastos mo kanyak. Iso as sinurot nakpay dito'y balay mi. Lisel, dumngag ka kumakanyak. Saan aday tati makagapo no apay nga daak dito eh? Pudno amarigrigat kami laeng. Senyorito Anthony, katbak nang kayo. Ngam saan da kami kumamot abastusan, kantagibasitan. Saan agapo ta marigrigat kami? Kat kabalan niyo matan nga ramidan ti amin akayat ka na kami. Lisel, pakawanan na ko ma. Naklatak Saan, lang. senyorito? Saan ka naklaat lang itinaramid mo? Talaga nga aramid mo, tikas jay. Binalagan ako ni mamay papankan ka. Nagamakak. Ngaminturturad ko lahat na tinagpay kada kayo. Para iti inak ang masakit. Para iti pamilyak. Sana kay manugot iti kayat ni mamayo. Amin alam lang ko man nga agawid ak. Tamalagsid ama kami no sak iti gastos ko. Langayo mo't tinasingpat ko na. Ngambindot kayam ti panang ipapan ko kada kayo. Bindot kayam. Ang sipod na bastos kayo. Bastos kayo!